Tekkers nôl. Rhowch groeso swnllyd I Huw, Heledd a fi, Lloyd! Fans gnewch lot o sŵn! Stopiwch! Be da chi'n neud am yr hanner awr nesa? Achos mae'r stadiwm yma ar fi'n profi brwydr fawr arall. Ydy, ond pwy sydd efo'r Tekkers gorau, a pwy fydd yn codi tlws Tekkers? Ie, mae'r tîmau ar fi wynebu 5 gêm fydd yn profi eu sgiliau driblo, saethu a ffasio. A wedyn hanner amser tro'r fans fydd I ddangos faint maen nhw'n gwybod am bêl-droed. Ie, a'r wal goch, y ffeinal fawr, lle fedrith unrhyw beth ddigwydd. Ennill pwyntiau a chochi pwyntiau. Ei, methu aros, ond amser nawr I cwrdd â pwy sy'n cystadlu heddiw. Ysgol Y Berllan 10! Yn gynta, Ela, sy'n am reoli'r gêm yng nghanol cae. A Mari di hi, canolwr cadarn arall y tîm. Freddy sy'n nesa, mae'r cefnogwr Arsenal yn barod amdani. Ac yn ola, Tal, sy'n barod I dawelu'r tîm arall efo'i Tekkers. Rhowch lot o sŵn am Ysgol Y Berllan 10! Ysgol Rhydaman! Dyma Cai, a fydd I Tekkers o cystadlu arwr Kevin De Bruyne. Nesa, Betsy, am ddiffynwr cry sy'n fan enfawr o Lerpwl. Hoff chwaraewr cerris ydy Messi, ond fydd dim byd Messi am ei pherfformiad hi. Ac I orffan Bryn, efo sgôr Tekkers hyderus 10 allan o 10. Croeso I Ysgol Rhydaman! Mae angen capteiniad ar y ddau dîm. Pwy fydd wrthi heddiw? Huw Owen! Heledd Anna! Neu Lloyd Lewis! Reit, rhaid ni ddechrau felly efo'r tîm oren. Pwy ydych capten chi heddiw? Felly, y tîm glas wan, Lloyd neu fi. Pwy ydych capten chi? Hapus iawn. Lloyd efo'r tîm glas, Heledd efo'r tîm oren. Sut ti'n teimlo? Ti'n gwybod be? Gen I fi deimlo da amdano criw Ysgol Y Berllan 10 ma, Lloyd. Da chi'n mynd lawr. Mae'r fans mor swnllyd. Fi'n gobeithio mae'r tîm yn mor dda yn chwarae pêl-droed a mae'r fans yn neud sŵn. Fi'n meddwl ni'n mynd I ennill heddiw, tîm glas. Reit, a'n i mlaen i'r gêm gynta. Saethu at y pyramid ydy'r gêm gynta. Ar nod, taro gymaint o gylchwedd a phosib I oleuo'r pyramid ac ennill pwyntiau. Rwan, mae'r pyramid wedi diffodd ar hyn o bryd a mi fydd gan y tîma 90 eiliad I drio goleuo y pyramid yma. Gawn nhw 5 pwynt am yr rhes waelod, 10 pwynt am unrhyw un o'r targedau yn yr rhes yma, 25 pwynt wedyn am y 2 darged yma, ac os dyn nhw'n taro'r targed ar y top, y jackpot, maen nhw'n cael 50 o bwyntiau. Ni'n hyderus iawn fyma. Be di tactics ni? Bwrw 50! Bwrw 50. Mor Ie? syml â ni. Reit. Syml â ni. Maen nhw'n mynd sydd i'r top, felly mae'r amser yn dechrau. Mewn 3, 2, 1... Agos! Dechrau da! Da iawn, Betsy. Dechrau da. Lwcus. Amdani, 25 pwynt arall I Ysgol Rhydaman. Da iawn, maen nhw'n agos, maen nhw'n agos. Anlwcus. Maen nhw mor agos i'r jackpot. Na! Sydd i gyd iawn! Dewch mlaen, boys. Does tam lot o amser ar ôl. Be am Anelin isel at y cylchoedd gwylod? Mor agos! Ar y gwylod! Ar y gwylod! Ar y gwylod! Ei, dyna I di si, Lloyd.
Dwy'n fy nhactig si. Eto. Sŵn, mae'n sŵn! O, mae'n agos! Shots, Cerys. 6, 5, 4, 3, Ia, 40 o bwyntiau ar y sgorfwrdd i Ysgol Rhydaman. Dechrau da i'r tîm glas. Mae Tekkers nhw'n dda. Hels, da chi'n mynd ar o'r jackpot na? Gawn ni weld. Ela, fe dyn ni wedi ddysgu o wylio'r tîm glas? Trio fel anelu am res canol a lan. Oce, ydych chi'n hapus efo'r tacteg yna? Ydyn. Reit, da ni barod amdani Huw. Reit, mae'ch amser chi'n dechrau. Mewn 3, 2, 1. Jackpot efo i chi gynta. Tekkers, Mari. Da iawn, Ela. 10 pwynt arall. Defnyn! 25 pwynt wan. Shot, Freddy. O, anlwcus. Gret! Os na ddigon o amser am un arall. Wrth gwrs bo'r amser. 8, 7, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Amser arben! Waw, am berfformiad. 120 o bwyntiau Ysgol Y Berllan 10 a'r tactics wedi gweithio'n berffaith. Dechrau da gan y ddau dîm y fanna a Mari o'r tîm oren yn taro 50! Da iawn. Felly, dewch ni weld be ydy'r scores ar hyn o bryd. Ond i ddechrau efo Rhyd Anna. Be ydy'r sgôr chi? Dechrau Ddim yn da, drwg o ond gwbl. ydy'r tîm oren efo mwy neu lai. Dewch i ni weld. Sgôr y ddau dîm ar ôl y gêm gynta. Rhydaman 40, Y Berllan 10, 120. Mlaen at yr hanner gynta. A'r gêm driblo gwirion, twll mewn un. Mae angen cydbwysedd da, cyfathrebu a hyder i gymryd y shot holl bwysig ar ddiwedd y cwrs. Rwan, gêm i ddau o bob tîm ydy'r un nesaf. Lle fydd angen driblo'r bêl ar hyd y cwrs antur sy'n llawn rhwystra. Ond be ydy'r rhwystra? Wel, i ddechrau, mi fydd angen driblo ar hyd y seesaw yma. Wedyn, driblo o gwmpas y polion melyn mae gyd cyn cyrraedd y rhwyd na fyma. A wedyn, pan maen nhw'n cyrraedd y pen draw, mae siwr yr bêl ar y smotyn a mae yna benderfyniad mowr i wneud. Pasio'r bêl i'r twll am 5 pwynt, neu chipio'r bêl i'r rhwyd am 10 pwynt. Da iawn, Lloyd, da iawn. Dewch i ni weld pwy fydd yn cymryd rhan. Twll mewn un sy'n nesa, pwy sy'n chwarae? Ni. Chi'ch dau, ie? Ie. Pam? Achos ni'n dda'n driblo a ni'n ffrindiau dda. So chi'n gallu gweithio gyda'r gilydd, ie? Ydyn, ie. Reit te, tîm glas, ar ôl 3, 1, 2, 3, tîm glas! Pa ddau ohonach chi fydd yn gweithio oraf eich gilydd? Ni. Ie, ydych chi'n hapus efo hynna boys, efo ddwy'n nhw? Ydyn. Pa sgiliau sgynnych chi i wneud yn siŵr bod ni'n ennill y gêm yma? Gweithio dy gilydd. Ni'n creu tîm dda. Ie? Le am y sgiliau driblo sgynnych chi? Mae Mari dysgu sgiliau driblo. Na ni, Mari yn driblo a gweithio fel tîm. Da ni'n hapus? Ydyn. Tîm oren ar ôl 3. 1, 2, 3. Tîm oren! Ar ôl 3, 1, 2, 3. Open ni! O, boi, dechrau! O, dechrau da, ogia. Hei! Mae'n siŵr mynd o gwmpas y polion i gyd, boys. Da iawn chi. Ar y smotyn!
Pas neis beth. Gyflym! Waw! Maen nhw wedi hedfan drwy'r cwrs. Yr un peth eto, boys. Rhan i'r giblo, ie. No. Reit round. Rhan i'r giblo, boys. Borna. O, beth sy'n digwydd? Cofiwch, da chi'n sownd i'ch gilydd. Rhanwch o driblo, boys. Da iawn chi. Ar y smotin, Huw, ar y smotin, Huw. Rwy'n. Reit, lawr hwn un. Huw, dyna bêl. Chip da, gai. Munud yn ôl, ogia, munud yn ôl. Rhan i'r giblo nawr, boys. Rhan i'r giblo. Reit round. Mae eisiau'r ddau driblo, Tekkers! Cai, neu Kevin De Bruyne oedd hwnna. Addo. Ar y smotin. 30 eiliad yn ôl. O, na! Diwch eto. O, na! Diwch yn y twg. O! Diwch y twg. Da iawn, boys. Werth chwarae'n saff efo'r amser yn mynd. 10 eiliad yn ôl. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O, down, boys. Da chi'n iawn? 25 o bwyntiau i'r tîm glas. Perfformiad cadarn gan Cai a Bryn fanna i gynyddu sgôr Rhydaman. Reit, maen nhw'n barod. A mae'r amser yn dechrau. Mewn 3, 2, 1. Pob lwc ti'n oren. Bron i bod nhw'n dechrau. O, mae'r bêl yn sownd o dan y tîs o. Dewch ymlaen genod. Helpan o hels. Reit, round y bêl i gyd. Da iawn, genod! O, ma! Round y bolyn. Reit, o dan y rwyd gen. Gwtwch y bêl-droed. O, wyt ti'n nhw'n sownd, Heledd. Dal i fynd. Reit, mae'r bêl-droed fi. Ar y smotin. Be da chi'n mynd i fynd? Y fasgad neu'r twg? O! O, na! Ie, 5 pwynt. Da iawn. Reit, ar y... Reit, fwyr un genod. Reit, round y bolyn yma eto. Na. Rioed i gael neb yn y seesaw mor gyflym yna blaen. Yn ôl. Reit, hels yn ôl. Munud yn ôl genod. Pwydwch anghofio'r bêl. O, maen nhw'n anghofio'r bêl. Mae'r bêl yn sownd. O, na! Ac eto. O, na! 30 eiliad. O, na! Hei! Os na amser am un arall? 10, 9, Wel, eich ddim efo help Heledd. Be oedd hwnna? Helpu nhw ti fod i wneud hels? 1, amser ar ben! Ar ôl dechrau heriol, Maria Celan llwyddo i ennill 15 o bwyntiau i'r tîm oren. Da iawn genod. Oedd hwnna yn gêm a hanner. Driblo da, chwarae teg, ond seithi. Wel, na ni'n sôn am y seithi. Ti allan o? Sewaith, dwi ac yn y wynt. Dewch i ni weld, be di sgôr Rhydaman ar ôl y gêm yna. 65! Da iawn, reit, be di sgôr y berchan 10 ta? Mae'r berchan 10 dal ar y blaen efo 135 o bwyntiau. Sgôr Rhydaman, 65. Reit, fans, ydych chi'n barod am gwiz? Mae pob ateb
a'r gerdyn Huw fan hyn yn cyfateb i unau cerdyn coch neu cerdyn melyn. 5 pwynt am bob ateb cywir. Ie, a wedyn mae'r pwysau arno ni fel y capteiniaid i ddyblu'r sgôr. Os di'r fans wedi ateb coch, mae eisiau'r bêl lanio ar un o'r cylchoedd coch yma. Os di'r fans wedi ateb melyn, mae eisiau'r bêl lanio ar un o'r cylchoedd melyn. Felly, da chi'n barod? Yndan! Reit, ond i ddechrau felly efo'r hyd aman. Pa glwb sy'n chwarae yn Bramall Lane? Os ydych chi'n meddwl Fulham, cerdyn melyn. Os ydych chi'n meddwl Sheffield United, cerdyn coch. Be ydych chi'n meddwl? Mae'n agos. Mae yna fwy o goch, dwi'n meddwl. A da chi'n gywir! Na. Gormod. Paws yn ôl, paws yn ôl. Na. Unlucky Lloyd. Reit, y berllan 10 eich cwestiwn chi. Pa liw ydy crysa cartra cas newydd? Oren neu goch? Dangosiwch gerdyn melyn os ydych chi'n meddwl oren, neu gerdyn coch os ydych chi'n meddwl coch. Ydych chi'n meddwl mai oren ydy'r crysa? Da chi'n gywir! Na, dim siawr. Ei, ar y 10. Ti'n mynd i bwnsio nôl? Rhydaman, melyn a pha liw arall sydd ar faneri dyfarnwr cynorthwyol. Dangosiwch gerdyn melyn os ydych chi'n meddwl du, a gerdyn coch os ydych chi'n meddwl oren. Ydych chi'n anghywir? Unlwcus. Reit, felly at y berllan 10. Pa dîm sydd ddim yn chwarae yn Llundain? Brentford neu Burnley? Cerdyn melyn os ydych chi'n meddwl Brentford, cerdyn coch os ydych chi'n meddwl Burnley. Lot o cerdyn coch yma. A da chi'n gywir! Na. Droi mewn! Sorry. Unlucky Heledd. Reit, Rhydaman. Roedd y rheolwr Wolfgang Wolf yn rheoli clwb Wolfsburg yn yr Almaen. Cywir neu anghywir? Felly, cardyn melyn os ydych chi'n meddwl cywir, cardyn coch os ydych chi'n meddwl anghywir. Ie, ydych chi'n meddwl coch anghywir. Mae o'n swnio'n wirion braidd ydi, ond mae o'n wir, felly ydych chi'n anghywir. Reit, y berllan 10. Be ydy cyfenw chwaraewraig canol cae Cymru? Ceri Holland neu ceri France? Felly, cardyn melyn os ydych chi'n meddwl Holland, cardyn coch os ydych chi'n meddwl France. Be ydych chi'n meddwl? Be ydych chi'n meddwl? O, cardiau melyn i gyd, ydych chi'n meddwl ceri Holland? Ie! Ydych chi'n gywir! O, di mynd i fynd drwy'r gap. Unlucus. Unlucus. Reit, Rhydaman, eich cwestiwn ola chi, wan. Pa chwaraewr sy'n frawd i Lauren James ymysodwr Lloegr? Daniel James neu Rhys James? Os ydych chi'n meddwl Daniel James, cardyn melyn. Os ydych chi'n meddwl Rhys James, cardyn coch. Ie, cardyn coch yma. Rhys James, da chi'n gywir! Costa! Beth sy'n digwydd? Reit, un cwestiwn ar ôl i Ysgol Y Berllan 10. Come on, boys. Lle gafodd Erling Haaland i enni? Oslo, Norwy, neu Leeds, Lloegr? Melyn, os ydych chi'n meddwl Oslo, Norwy, a coch os ydych chi'n meddwl Leeds, Lloegr. Erling Haaland i gael ei enni yn Lloegr. Oh, come on! Ydych chi'n gywir! Da iawn chi! Da iawn chi! Na, mae'n mynd i fynd ffwrna. Waw. Na, dim Y ddau dîm yn atab yn dda yn y cwis, ond perfformiad siomedig gan y capteiniaid. Heledd ond yn llwyddo i daro'r targed unwaith, a Lloyd yn methu bob tro. Sticia efo rygbi, boi.
Reit, dewch ni weld beth yw'r scores ar ôl y quiz na. Ond i ddechrau, efo Rhydaman, beth yw'ch sgôr chi? 75! Reit, y berllan 10, beth yw'ch sgôr chi? 160! Y berllan 10 yn cynyddu I sgôr nhw I 165 o bwyntiau, 75 I Rhydaman. Yr ail hanner sy'n nesa ar gêm golis dwylo jelly. 5 pwynt am bob arbediad efo'r dwylo anferthol. Pwy sy'n chwarae'r gêm yma? Betsy a Cerys ydy golis y tîm glas, a Tal a Freddy sy'n chwarae i'r tîm oren. Sgynnych chi tactics o gwbl? Just gweithio dyn gilydd. Ia, gweithio fel tîm. Reit, ta, mae'ch amser chi'n dechrau. Mewn 3, 2, 1... Ti fod I daro'r targed, Hels? Un gol! A mae'r bediad, dechrau da. Anlwcus! Gnewch sŵn tîm glas, helpwch nhw! Ag eto, da iawn. Hels, sgyn tîm gobaith. Agos! Dal I fynd, dal I fynd! Mewn tîm glas. Glas! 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 Anlwcus! Sef, mae'r ein yn neud yn dda. Anlwcus, da iawn! Glas. Glas! Ag eto! 10 eiliad I fynd! 9, 8, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Lot o arbedion da yn fanna gan Betsy a Cerys yn erbyn Heledd a'r ball launcher. Reit, oge, da chi newydd weld y tîm glas. Gynnych chi unrhyw tactics gwahanol iddyn nhw? Siarad. Ia? A nes i wybod chi'n mynd yr un ffordd a'ch gilydd. Reit, da chi barod I fynd? Ydyn. Reit, 3, 2, 1... Anlwcus, anlwcus. Boi! Fwrdd mynd o, fwrdd! Dwi'n angen! Dyna wechiant, arbediad da tal. Dal chi! Anlwcus, doedd, anlwcus. Anlwcus. Fwrdd mynd o, fwrdd! Gan bwych, boys. Agos! Ei, da chi ar ôl, wan. O, eich edrych. Defnyddwch eich llaw, boys, defnyddwch eich llaw. Mae'n di mynd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Dwylo jelly di enw'r gem, ond oedd gan Tal a Freddy dwylo cadarn iawn. Da iawn chi o gem. Da iawn i'r goalies yn y gêm yna, ond dewch ni weld felly, be ydy'r scores ar ôl dwylo jelly. Na ni ddechrau efo Rhydaman, be ydy'r sgôr chi? 120! Gwych. A be ydy'r sgôr newydd y berllan 10? 120 o bwyntiau Ysgol Rhydaman, ond Ysgol Y Berllan 10 sy'n ar y blaen o hyd, efo 210 o bwyntiau. Y rownd ola, y wal goch wrth gwrs. Gêm lle mae bob dim yn gallu newid. Taro gymaint o frics allan o'r wal ydy'r nod. Mae pwyntiau gwahanol ar gefn y brics, ond cofiwch, mae gan rei o'r brics pwyntiau minws, felly mae werth osgoi rheina. Reit, agwch chi ddechrau mewn 3, 2, 1... Dwi'n yn siŵr be ddigwyddodd o fanna, ond dechrau da Cai, 75 o bwyntiau. Ag yn arach i fanna!
Mwy ar sŵn, glas, come on, y gêm ola! Agos, agos. Don! O, na bron am mynd! Rili da. Noe fe. Arbennig tîm glas. Noe fe. O, Lloyd yn mynd. Egas a wec sy'ch di heb fynd, Lloyd. Ooh, Bron! Ooh, come on, team Bron, there you boy! Watch a Betsy! Mae'r bwyntiau ar y wal. Nid arna fi. Da iawn, Cerys. Waw, mae yna lot o frics ac ar y wal. Perfformiad cadarn gan y tîm glas, a llwyth o frics yn fflio ac yn o'r wal. Ydyn nhw wedi gwneud digon i ddal fyny efo sgôr y tîm oren? Reit, dwi'n chi ddechrau felly de mewn 3, 2, 1. Hwna chi! Help nhw tîm oren! Dros y bar! Agos! Cadw nhw lawr! Tekkers Hells. Heledd. A chdi hefyd, Tal. Wel, bryswch ar y bryswch! Da iawn chi! O, mae'n mynd i barod! Bryswch yn gwybod mynd i fynd! Cam pwynt yma. Yeah! Hei, mae amser yn mynd yn brin. Brysiwch. Taro'r wal mor galad a phosib oedd tacseg y tîm oren, ac mi wnaethon nhw'n sicr lwyddo i wneud hynna. A cham pwynt anhygoel i Ela i ymestyn y sgôr. Dwi'n meddwl fydd hi'n agos. Da ni ddechrau efo'r hyd aman. Be ydych sgôr terfynol chi? 3 cans o dyn! Reit, ar hyn o bryd, mae'r hyd aman ar y blaen o 100 pwynt. Y berchen 10, ydych chi wedi gwneud digon? Newch chi nôl y gwpan Tekkers ni! 310 ydi sgôr hyd aman, ond yn cipio tlws Tekkers efo 410 o bwyntiau, mae'r berchen 10. Ac mae pethau'n poethi ym mrwydr y capteiniaid, 2 bwynt yr un i bawb. Watchwch chi, boys, mae Huw yn mynd i ennill. Llongyfarchiadau hefyd i Ysgol Rhydaman a Lloyd Lewis. Ie, a cofiwch os eisiau gwylio mwy o Tekkers, mae'r raglenni i gyd ar esbyd yr clic a BBC iPlayer. Ia, a llwyth o glipau exclusif ar wefan Stwnsh ysgrec.cymru/Stwnsh. Ie, a dewch nôl wrthos nesaf lle fyna 2 dîm arall cystadlu yn erbyn ei gilydd i ennill tlws Tekkers efo help ni y capteiniaid. Ond, tan hynny, Ta! Cliciwch am fwy o fideos ar YouTube Stwnsh. Yw'r?